gire nongo tye ka curo iye pien en wene kwo pe genge ni kede condition dong tye ni kwo pe genge so man aye ot ma pii tye ka molo ki iye ento gire owinyo bene radio gire tye ka kok iye. Pii tye ka molo ki i ot. Tye ka molo kwo pe genge. Pingo pii dok molo ki i ot? Kede wa kede wa nyodo ducu pe genge. In fact, En en weather ni dong obinyai dok dano matek. Ni nen pud aa ka wacone ni aa ka wacone ni man ngiyo ni dong obiweko dano nama gimedde. Pii tye ka molo ki i ot, winyo dwon radio bene tye i ot, kwo bene ducu tye i ot, jami weng tye maber. Ento peko ma dong tye ni ineno kit ma dong piny piny tye kwede. Piny ka in ineno pingo dok pii kati gure i ot. Angeyo mene. Keri nongo odonyo ki doggola. Pien ka mukene ni en kato ata ento i ot-ti nongo myero kucak yo mo pien ka mukene weng nongo otwo woko ci nongo en myero otuc ki ka mo ma gine ento calo ot-ti ot ma dong koni dong olo dano temme me nongo yo mo ento man mito ot ma nongo dong yo dong peke. Man aye ot ma dong dano gugimo ineno ka waneno gin-ni matafali ma piny otuko ni ruk ineno wa Romo makone ki kany. Gini rac pa. Man ot ma dong tye ka to wene. Is in the process me poto. Eh, neno kita kany dong gine. Dano dong. Line 100 200 du tuko ko piny ngomo lone ko ki iye. Eh, ot dong tye ka ngo. Ca mo keken dong ot dong poto. Mm. Mm. Be dong romo poto ya. Ot ka tye kit dong poto. Poto dong. Mm. Ma manne bene racce tye ni ka jo madongo peke gang, lutino romo cito iye. Ci kelo peko mapol. Manyo nongo doggola myero ki pungo. Eh. Mm. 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 Piny weng pii. Oi. Neno wa bigi weng dong yenyo olo ka ma obedo cula ne ati gwok dong tye ka mo ma. Gwok tye gwe? Ti gwok ka obuto nyim nyim. Eh, tye ayenyo ka mo ma olo. Olo olo li lyet. Eh, ni tye anyoge kel to. Tye keno. Okay. Ma odugi iye. Apwoyo. Eh. Omoti ba? Bedo mot. Ber. Leba juri. Okay. Pa apwoyo matek an nya Okidi Bosco Mobutu atye kancila abic ma cung ki lwak me Laperebong sub county i Agago district. Uh, area ma megwa tutwalle i Urina parish so far gin ma wan watye ka experiencing en aye lok kom aluka ma area eni ni weng pii dong romo mayo area ma wan watye iye-o ma odi ma dong omuk ma pii aye omuko odi maromo abiro ma dong oanyo piny ki dong Paci dano dong oa ki iye ma wan macalo lutela me lapere bong watye ka tute ni ngo ma myero gamente gutim wek okony lwak ma megwa ento pi oyotoyot wacito i gang kwan me Orina Primary School wek gumi yweyo pi oyotoyot emergency wek gukonywa ki cukul wek lwak ma megwa gunong refuge iye pien pe tye ka mo area ka calo bota i ot ma mega pe romo guro lwak me Orina Parish weng iye makato lwak me Lapere Bong pien pii eni-ni pe Orina keken ento i area me Lapere Bong-ngi weng pii omayo area eni-ni so legawa bot gamente en aye tye ni ka gamente biwinyo koko eni-ni myero gularwa pi oyotoyot pien ni cam ma tye i poto Obed caro pii dong okwanyo ka calo lanywagi cam ma tye i poto pe kwanye pien pii weng opongo iye ma nyutti i anyim i kare manok. Te lokke ni wan watye ki peko me giacama, watye ki peko me kabedo ma ka ma dano bedo iye peke. So gamente myero gularwa ki lwak ma tye ki bene cam dong pe pure pien ni poto weng opong woko ka ma myero gipur dong peke. So walego enoni ni myero gukonywa iye ki bene wit cam olo ma gwok twero pure i pii nyo i wi tete ma twero cek pi oyotoyot me konyo lwak wek gularwa iye. Ki bene gin bene gamente myero gunen i adada ine-ni ka ma dong odi opoto iye ki ngo gini myero gunen kit ma gin gitwero tero jo enoni kwede ka ma myero gikwany resettlement myero obed tye. me kwanyogi ka ma gin tye iye-ni me terogi i wi tete. Pien eno ni pe obedo mitiwa meno dijasta ma poto pi atura gin ma timme. So meno aye lega na macalo latela me lapere bong bot gamente me Uganda. An pe atye ki lok mo madwong ma myero awaci, an apwoyo matek. Ma man wuwote ono maco. Tiko buko ne. Man piny pi ngece me buto kanyo gine. Jono jalo cania keto cania piny ya. Jono buto pien lyero tye tenge ko. Cania keto piny. Barre. Cania tye piny ja. Kadi keto mayo. Myero iti ki wii. Man onongo myero omake ni kwo medde kadi bed ni condition tye. Kit ma nongo kwo kwede. Music tye ka coo. Life continues. Nywal continues. Lutino onyero ki i ngewa ye. Mono ni en aneno kode wa donyo ene. Ga professor lunye no. Oh, oh, oh. Ka jo tye ka cweyo ot ogara mo kany, ogara iye tye ni kanyo. Ento aneno pudi tye ka tute cal. Bedo calo imito poro itye wa keri ki ngo condition pe gea. Well, eni aye en aye kilwongo ni situation kikome bedo wai kite bot malo weo ni real situation condition ma kany eni ni pe romo nen ki kamera calo gituko ento gini rac wot tek aneno ni situation me aluka ki ngo gini may not be easily solved ento assistance mogo myero kimi macalo gi acama ka dong twere ki dong en this calls for agricultural extension wek kinen ni kikonyo dano pien nen calo gang ngat en ma wan wadonyo iye ni nen ka ma Rwot tye ka wot iye nen ka ma Rwot tye ka wot iye paco ma dano bedo iye ba en dyang kal naka alje dong ineno green eni-ni dong otwiyo i dyang kal inyono cut pii mwomo ni pwam. Nyono cut pii mum ni kwam. So this is what is called climate change. Wabedo ka lok iye wan Rwot gi boss mi otim gi ki di Kricito ama gi pe ki tong yen pe ki tim ngo. Rwot okok oyubo poem mapol oyubo lwod oloko i radio jo mukene waco ni yenyo yweka jo mukene waco ni yenyo tela. Yenyo politics onyute wek inge ento situation dong en mego acel confirming en ma naka ger kany pe nongo otime ento dong dong en dong i wi tiyone aye dong inongo dok ni gin tye ka time climate change is real climate science tye real the same with agricultural science and for as long as Dano bibedo ka undermining science, peko bimedde ki bedo tye. But then, in ma itye ka nenone i capacity ni, you cannot sit on the, you cannot sit on the sideline. Be among us. Cak. Neno yo ni itimo gin mo me yelle kadi ki dogi, dogi ni eni ka iloko miyo tam maber, miyo ngec ma konyo pi jo ma bene nongo tye ki kero calo lutela giromo kati ka konyo lwak tutwalle to assist them to assess cam muballe i poto wek inen ni i 21st century Africans pe to ki kec meno aye dong obedo gin mo ma nongo olik ka ce Afrik to ki kec in this century iromo neno wa eni-ni gidingo ma tye exaggerating ento dong tye kuman ya ineno wa gituko ka latin mere ento dong tye kit en wek i accessing kany nongo ento iruko gambuti onyo nongo itye wot ki tyeni ka ci pe ci nene kadi war manyen imaro wekone o. Inen pamagi lanyogi keto i stunted gi lanyogi tye stunted dano tye yelo me temo yubo drainage system is a real situation. So ma nyutti dano ongweco ocito ki lee? Dano ongweco ocito woko ento gweni gudong. Gweni odong kany? Gweni odong. Gweno kwo kwone? Kwo kwogi dong. Ci nga mo pe kwaro gweno? Atamo koni won kom bititone kite dong security ka jami makwo dong tye kwede. Won kom ma loyo kabedo kany koni en romo nyute ki. Gin oweko gwen nongo bedo gang. Pien ni, ka dano dong oa dong ki paco kit iye ni, nongo gwen odong gang, pien pe romo ci ogwokke ga jirani ma nongo gin ecito iye. Ci dong i kunnu nongo dong nongo laco romo dong gang mi wek ogading jami cane. Kadi abuto dong wi pem mo i dye ot kenyo manonok, ci nongo te gwoko jami me paco kenyo. En gin oweko nongo gwen nongo tye paco nyo lee-gi ma idodo calo dyegi-ni nongo tye ka weko nongo laco nongo tye ka nenone. Pien ni pire tek ki lutino nongo myero ci obut kany malyet wek nongo kadi gin dano adit dong ebuto kany nongo dong gin dok iromo kanyo ngico doki. Ento ka kiwaco ni ka itemo ni ipur dye ot ki cementi, itamo ni konyo? Ineno wa, ca okene pe romo konyone, ca gine nin mo ma iketo gine ni iketo i dye ot romo dok en pii cani romo muko gine otyer oko en cemen cani nongo cemen meno tye ma ngic nongo ngic ngic Dok medo ngico. Eh medo me ngico ci nongo luk koko mene apore tye ga ka lacoyi Neno en ogwao iye, ogwao iye ki cement, ento nongo me ngicce me nongo tye rom aroma ducu weng ducu. In bene imoko ni gin-ni yang con dong pe otimme? Gin-ni dong otimme doko dong tyen me aryo dong i 221 ki i 214 ni. Ento ma ca otimme i 221 ni nongo pe rac tutwal doki kit man dok rette dok tye lamal rwaki. Rwot area ma ibedo ka yelle lok kom makar iye ni area kany tye iye? Area kany ducu an awok iye ki tim ma ka mega. Meno onongo lamakar bene tye iye malyet. Lamakar tye iye ma won kom romo mokone ento cwinya obedo yom ni wod ka enini olo. Dano ngo gujukke ci won kom koni romo tuco nyinge ki wode ni gwok kilwongo ni Adam ni lok ka Rwot oloko ni tye kakare pien apo ni 220 cire obino otimo otoro kany me yaa lok ka tongo yen ci en otimo otoro kany yunge mutimo ci aneno dano dong pe tye ka tongo yen madongo ma dong nongo tye ka onyo piny ci en otimo ma nongo oweko ret me tongo makar dok arac dong tutwal dong pe dong ma ka dano ka ngat ma tongo dong makar dong nongo dong ca okene nongo yat mo orette ma kot aye oreto piny ci kicwalo lokke bot Rwot. Ci dong Rwot miyo ngec, Rwot miyo tamme, ci weko dong ibino itongo gino, pien nongo tabal i poto ka obuto abuta kit onongo rac. Ingeyo, tye gin ma kilwongo ni climate change, meno alokaloka pinyi. Dano tamo ni bino ka royo keken, pe ka royo keken. Romo bino ma nongo dok kot ocwer loyo kite con-ni. Ineno wa? Ci eno-ni nongo element eni kilwongo ni weather shock pien ni obedo ka wot maber ci wa i 2021 bino madwong dok obwole i 2022 mogo bene nongo dok ceng oryenyo. Ineno wa? Eno dok another shock 2023 shock pud ceng oryeny. I ndalo 2024 dok ocok i nyin ki cwer madwong ci weko nongo myero wagwoku ngo kabedo murumowa maber en nino dong in macalo in latela gangi adi ma ineno ni tye affected? Kit an aneno kwede wek akete i owito nyo i Kakongo West nyo Kakongo obedo parish? Obedo village Obedo village. Kakongo West. Gin weng pien wadi eni ogure agura kiti eni ocito na i dog gin kuca jo-nu weng tye affected Wawot ki wot mere ma nongo naka iwoto ne lok. aco me nying giko me dong acwalo bot won kong aryo won kong aryo bikubo cito cito i sub county dano wi odi romo pyerabiro wiye adek ma acogi me dong icwalo dong. So, eni ni ye jukon. Man jukon ni peri en. Ma dong kingweco ki weko. So, eni ni obedo labolle keken mukene tye pud ma pe waromo wot iye weng dong. Dok ka gidek anok gi oneno net doki guwaco ni guwaco ni wun wutye ka timo bal me keto net kany ento aneno ni gin bene obitimo kica pien kondicone nongo pe ber enenu so eni ni In macalo in latela dwone pire tek, ineno ni ngo ma myero kitim? Ngo ma kiromo timo? Lwak romo timo ngo? Ki dong gamente romo timo ngo? Ineno wa, lwak lwak pe romo timo gin mo iwinyo wa, pien ni lwak genne ki cing gamente. Ka dong gin-ni dong oture dong kiti nongo weko nongo Gubugi bedo pe. Gin ma gamente nongo myero otim, nongo romo timo kit eni. Kiromo neno ka ka mo ma lac nyo i dye ora nyo ka kwene kiromo kunyo dam iye, ci wek nongo pii en ma bino kit eni nongo kujoge dong kunnu-nu. Ee, wek nongo kato cito yo nam kuca ka dong opongo kato dong cito yo nam nongo kiyeco yo. Ci lok mo ni cam tye ka to i poto-ni kono? Penyo ni aluka-ni te gengo kwanyo cam muceko ki i potogi eno ni gin weng ni ngo? Aluka-ni en tye ka gengo kwanyo cam i poto-ni nongo myero kinen ni kineno kit yo ango me konyo dano iye kinen yo kit me konyo dano. In itamo ni kikony nining? An atye ka lok ki tyeni ni kita nane pien onongo cing ongolle dok agamo dok ci dong obedo gin mo obedo atura dong ci an atye ka lok kite ni konyo kita cam dong pe tye ka konye kwede ka gamente romo konyowa ki gin mo me weko wan me te dero me obedo kwo. ci myero gin nongo gumiwa konyo mo calo murangagi, moko kwongi pien nongo gin i poto-ni dong pe tye ka kwanye medo te topo dong i lum dong kunu eno nongo kit me kwanyo nongo dong pe dong ki nongo doki ka pe en gin cani bene ka iromo ci kwanyone kaka monone pe ka iketo dok i dyang kal kiti nyo kapetgi kiromo mere minowa mene ma nongo wan waromo kwo kwede pien Ka imoko piny kit iye ni nongo me nongo piny eno dong oluk koko Nongo dok konyi. Ka pet dok konyi dok ma nongo lyeto dong gin cani weko nongo min latin nyo jo i paco romo kwo ayot me alok. Gangi adi ma dong ineno odako ki peko ni? Gangi dong odak koko dong tye cokcok pyerabicel wiye. Ma gudako? Ma dong gin Dok ka omedde kiti bene ni pud dok mudak medde. Pyerabicel-li dano pyerabicel nongo aparadek pud odong woko ma nongo gin nongo tye ka dong pud nongo ot pud tye aber ento nongo Pud kite kotte pud tye amedde kede cwene bene nongo pudi obicito me gin me pud obidak koko pien nongo gin dong tye adine adiya tetek nongo gin pud tye adine tetek. Ber kong pwoyo. So lutwa no tye awaco con ni Dokta Odongo Oto Lucky Bosmic Otim Gilbert Olanya, KD Christorama, Rwot Casimiro Ngom, Candano Felix Anturu, Tony Omal, DJ Freddy, Betty Cwe. These are actually activists ma gubedo ka lok matek i kom climate change. Much as pe giloko on the broader side, ento kibedo ka loko ga ma pigi tego ma kwako en climate change. So, actually, kany ki admit mistake mutime mon waye ni gibedo ka poko yen ki dong gin giyelo water catchment areas that is swamp ma gipuro ci Myero wan wa learning me timo ga ma tye atir this and this calls for sensitization gamente myero pe owek sensitization bot activists keken pien ka activist tye ka lok ca mukene is mistaken macalo bedo opposition is mistaken calo politics now sensitization nyo extension i agri ki environment pe myero ki limiti ki nen ni and that, that should not even stop it is, it's an ending thing because peko ni pe bugik until lutino ki lutino dok obino nongo so myero ki nen ni uh, ki investing cene ki cawa iye wek ki nen ni Kwo pa dano obedo calo kwo pa dano ma laleng. Wan Afrik myero wanen ni nikwanyo kekenwa pien ka ineno kit ma muni licowu kwede ka dok olico ki kenwu nongo dong dwogo gin ma rac-ce medde ameda. At least amo ni en dok tye fair fair ento pe tutwal. Pingo pe yot? Wot ma wawoto ni cawa kene romo neno wa gang acel aye watye wire iye pien nongo dyang kal nongo citayile rom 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 ento eni weng gangi mapapat mapapat oh nye hii kany dok pwot okato en ooii jal man in igweyo odilo nining da eh. Ni gwe odilo ni pa ma. Hmm? Ooh. Cong bur ne tye legen na itwi. An aye dong kom tek akwo do. Eni dong nongo myero pe bale ki madami ba. Pien ni ka owayo bale ni otem lweny wa. Ka owayo bale ni otem lweny ba. Ci Wubicer kany dyaka ma dong Sunflower. Soya. Soya tye I mean ki wiya onongo tye iwaco soya ento doga owaco sunflower. Man dok naka dong itamo dok kwec ci ipito apita. Madito tye sensitization ki wer. Gin lyet ba? Eno. Kodi kany. Adit. Ceko ceko soya do. Pe ber ya, nongo lanyo kun nongo iketo cani ki resources bene romo titiwa peko ma itye ka nongo ma rwatte ki aluka-ni in macalo lapur. Cam ma wan watye ka purone mupurone weng dong oballe bene ki dong kome cam kit me kwanyone kit me neno cam dong watye ka yelle ki tek me neno ol to akwanyo ki kwanyo mukene ma pe akwanyo tye ka balle bene makato ne dong macalo wan lupur ma kwe wan tye-ri. Ka ineno naka i ot weng gin mo ma iromo keto i ot pe ma pe wabyeko bene mwaka manyen kede wabikwo kwede pien ka ni aluka ni standing kicito woko aye dwe me abongwen ci nongo gin mo ma kwanyo lutyer yani pe nongo nen mere nongo kitera nongo kit me kwanyone dong teko. Aneno tye ka konyo ba pol laco weko dino ki mon. Man en gin ma pol kare an awaco ni acholi komgi pe wac ento peko ma diyo acholi aye pol lutela mogo bango acholi komgi wac. Rac matek mada. Wek kong wan wot i wot. En eno. Eni bongo keku. Man design aye. In aloko lok tuko do. Peko pe tye maber. Tye maber gine. Tye maber. Eh, pe balo. Eh. En eno en ma kilwongo ni luo ni eno. Luo kede piny tye matek. Olo loko loko re i kare ma piny tek. Ah, weko situation pe nen calo gin ma nongo dit. Ento that is the nature of Luo, jo ma lakgi tar. Kena kany nen kabedo mo ma bedo iye mit mada. Yen tye. Man ot mumuko. Ot onongo dano bedo iye. Ada. Ka neno poto dok kuman onongo wumo dano woko. Man gum ber odwoko woko. Kitye kany onongo tye i ot do. Ineno? Onongo dano tye i ot. Aromo me donyo. Dony. Ci poto gire. Ooh, ee, matafali omuto en. Man bene ot ma opoto ma onongo dano tye iye. Dano tye iye. Onongo dano tye iye kany. Ki gum marac ki gum maber matafali ka ineno opoto odwogo woko. Ma otingo owaco ni Ka dong odong. mito lweny gin ki min ode Eh, ni waci min ode. Ni pingo ocele dok. Eh, ni ni mi ato in icelo ki matafali ka ngo? Da, wei dong inyer calo gin ma miti. Ento dano mere kiyubo, wi dano myero onyer gin ma mit aye. Gina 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 pe mit. Mm. Woko ma onongo dano onino ki gum marac ki gum maber odwogo woko ka onongo ocito iye Onongo dok i ot onongo wumo jo onongo woko. kelo bal ci dano dong ongweco dong oweko otte ka malo. Ni in icelo ki matafali ka ngo? Onguko dano ma dano tye ka nino oweko laco onongo mito lweny i kom dako ni dako ocele ki matafali pingo? Keri mok won ngat mo tye woko. Ci dong oniang lacen. Neno kita gin climate change rac ke romo keto na keny kara gin rac do aya ma in ko iwot ba mogo dok wa rwate ni nen wa ai kwica dok rwate o Man dong hell of life ba. Jaluo TV. Ite vilo ni ni. Eh? Man dong en ocoro waco ni we were trained soldiers. Only trained soldiers can walk here dong. Ha. Kuto in. Ai. Come on dok ngic baca. Mori. Man paco obedo kit eni ni. Man aluka do. Aluka. Man kitino cenen nene pii tye iye pii tye iye. Pii tye i ote? Eh pii jwani kene. Ne. Oh, pii ponge i ot en. Pii tye iye. Eh pii tye iye. Piny. Tye oko naka be ma naka be dong. Eh. Aluka. Ne kamoyo en do temo ne ogen. Ne jit jit jit. Temo ne ka gen. En tyen ki kal do peke. Eh ci ne na dong. O temo ne pur pur no dong. Ki pur di wel. Ne na pi ki ken pi ken na ma ne do ker ka pete. Eh bi bi. Man gin otime pi kare romene. Yugut nen yugut nen. Pi kare ma romene dong. Gini. Ne dong tic abira. Miro ai dwe kiet dong. Eh dwe kiet. Dong kite me buto wa ki je ma kene gwoko ni. Nyaro ne dwe ka. Nyaro Pwoyo ba? Eh. Man ot ene. Eh man ot en ot abulu bene. Ay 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 ay. Yab doge kong. Ci bulu ni dok pud tye bedo kany. Eh binen binen. Bulu binen gin abulu. Man en otero nino adi wek obed kiti? Eni ni dong dwe acel. Dong dwe acel. Dwe acel ma gin tye kiti. Eh dwe acel dong. Ma dano tye ka kanyone mere kanya. Ci jale gibuto ke, buto i centa. Eh itino dong keto. Eh itino dong a keto. Man dong ka ot anyer ci rac ba? En ot anyira bene ca cwony woto kong wawoto wawoto. Eh? Anyira do a ki gang do. Ento man me gwayo ki cementi ni kono. Ma nyuto keri gwayo cementi ka pe konyo. Lanyogo ni bene wi tero two. Man latin myero ni kong dok ngo pud okute ka okute naka dok ngo Man di kale ka latin ma mulu kono. Binyo weng ki mule. Man dong tye atir ki yat. Ki mule eh. Nen kore le ma yaw ne. Eh, ja, yo yo jabeling ma tiana. Jabo tiana dia. Eh, man dong world class tu ya. Dony kong. Ay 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 ay. Ayo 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 ngi ngi mo. Hi hi. Ay ay. Ay ay. Alwor mo cha wa cha. Ka ki di Chris do wa che ko dok ko i men. Mak wa pong ke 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 gin ma tye wiye ni kong. O leo cha no ka. Mak pong kenyo ba. Ha. An ka di rego rego myero ijol gin mo lamal. Yam moko kwon a poto i kon iye. An bao me gungu do. Ah, pe dong ori. Bedo iye tek. Condition nu pe tye mayot. Oh, oh. Hey. Eni ni two kolera romo breaking kany. Inge ni is very possible me two kolera breaking kany jamu. Ma nyuto luyot kom bene dok myero kunene guyab wanggi kany. Me neno ni gi examining situation ma kany. Bati oweko ene mac lyel-li. Ama, icemo dong? Kec tye neki do? Kec tye neki? Eh? Muri nyege o? Iwai dong kodi iru mac olar dano eh? Mac ber teke dong atingo jami o inongo bene mac to Me a ko. Mo mac dupe. Gang mo ma dong tye safe pe dong. Kanyi di weng wot pa wot pa meno tye ka ngeno wot tye ka wot kene di weng. Yo wot di weng lai di weng. Ja un dok tye fair. Un dok tye fair. Well, kany eni kipero biya ki kapet. Dano waco ni kapet ka tye ci ipero lum itere polo konyo ineno ot eni. Biya en kapet en wiye en ci kabuto cako iketo. Ma nyuto ka ma lum tye iye ma kapet pe iye ni Bene nongo pud pe bute pien ka pet pe oromo. Ka pete kong nongo ciling adi? Ka pete ciling adi? Man ma titino 15 madongo ni 50. Madongo ni ma nwang aber. Maromo dyo ko en kene. Brian do. Jami ne pe yot. Pwoyo kong. Co doko co. Otino doko dongo. Apwonyo ti kono co tek kite. Pi lar na konyo pe. Tino dwong rino cito pang yot. Abot donyo na ne ki tana piny pun. Tuci buto kujo wa. Abot donyo no itana te itana mi otuko ngom. An dok abujo lweny i kom marac. Oti kono co na tek lapwony. Man aye kome. Man aye kome. Ka in kene dano obedo donyo giri. En gutime gangi keni wa. Ci ye. Eh? Gutime gangi keni wa. I nano myero myero ento mot romo konyo gin ni. Eni idea maber. Jo ma nyuto coron te tuko. A coron tye atuko dano dong kato i lum. Dano dong kato i lum pien coron mukene oony mukene dong dano olwor ni tuko kedi. Coron ma kiyubo i kin gangi coron ma kiriyo ki yen ma kitere mware ko. Eh, pe yot. Yen ma lworone bene tye ni ca mukene ka dong pe dano otiyo ki yo maber ci two mukene dok romo donyo pien dano dong obicito dumping codo ata ma peko mukene ma romo donyo eno. Meno pe yot. It's okay. Aa ke ryeme ogwal woo ma en aluka dong rac iye rwok-ki pien acana dikal tye alak alaka ki pii. Kabuto pe, man tye abedo peto piny na lamal ya obuto ci awaco ni peko ma tye kwede weko lok bedo ni kico ni kuku ma tye i ot obedo aluka aye okelo pien aluka opoko laco ki dako pe tore. In bene opoki o. Opoko do. Ento opoke nongo cwinywu pe cwer go. Cwinywa pe cwer ento nongo Cwinyi gire romo cwer bene. Cwinya romo cwer pien ma adada bedo ngico ngico nining. Oniango. Apar bor pwonyi ci in idwoko mwaka ni do. Pe coyo aber? Coyo aber. Coyo aber. Mwaka bedo lyer ka toni calo. In odyero. Kidwoko 50 go. 60. Kidwoko. Dwoko piny. Dwoko 50. Eh, pe ocako tic. Tye tic. Kit ber ni amo dwong me mwaka ni. Ber, ci dok kony. Tye tic. Ambe pe adito. Ci ber, ci no dongo ma puro. No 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 ci cha. Tipo. Walo bin mako azolo dikete. Kilwongo ni ngo ni tutwalle? West. Orina Paris Laperibong. Waneno dyekal kany alokaloka tye iye tutwal macalo aluka. Man onongo gin ma timme con ka timme ci otimme dong pi kare ma rom mene nyo gwok gin ma pud Wuneno calo gin manyen. Cale ke lokke. Cako timme kare kare ma rom mene mego ma obilo abwoc. Gini pud oke cakke mwaka wok kate. Cako pe. Mwaka wok kate. Gin nongo ocakke nongo okato mwaka ento nongo bino gik i poti gang mwaka mukate oo i but gang mwaka ni aye dong ocako donyo gang Mwaka dong odonyo wa gang. Mwaka ni odonyo gang. Ci man eni nongo ka calo lok ni yubo gin acama ki keno pongo pii ni romo bedo nining? Gin acama dong myero iyeny diro, iyeny bati, ka pe bati ci myero dong inong ngom mo itoro atora obed lamal laloro pii piny kit dyaka iketo bati iye ci dong itedo kwede ka pe kito bene nongo myero ibut kec ka pe ited gang. Ci kabuto dong kono ki i ot ki jami mogo calo cam gin ma kicoko-ni. Myero in iyeny mere gweng ka dong pe gweng ci dong myero gidok odi ma ki i poto bene nongo tye topi omo me kelo gang pati nongo dong pe eno pe lare ba pien ka dong ipe ki kapet myero inong lum pe inongo yen mo ikwinyo kit pii dong mol myero ikwiny yen pet obed calo tandara yaka wek itim ngo idodo pii pii mogo iye yaka cam-mi bene ka dong pe myero iket i dero dong ci ryemo pud larre ci dong myero icame kany. Ento ka calo man eni-ni calo odi ma nongo kibuto iye-ni ka okene pe keto goro kom ot-ti. En aye tye kelo muka ot-ti nongo dong pe piyo mugene weng ka ot okar yaka. Yaka cam kono ki i poto. Ento en aluka ma nongo tye ni. Ento mwaka-ni cam ocek. Kom nyim ma puro wiye kany naka ka ca awilo koti ciling alip pyeraryo apango me puro ciling alip pyeraboro gin apuro ki poto tongone ciling alip pyerabicel ma kitongona kwede ducu gin Pii oneko. Peke naka peke. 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 Poto ma kadi icwalo iye ci oneno i wangi poto gino pe. Ma mwaka ni an atye i Dano madwong tye gen ki peko me cam ma pe ocek-ki. Pol dano aye i area ni weng. Ma nongo en aluka aye obalo. Aluka aye obalo. Pien ceng pe oryeny ba. Aluka aye obalo. Ka dong ipuro mutuo. Kom ma dok te lwiny nyoko. Oo ica cene. Dako pii omoko nge taa. En dong pe kati. Nongo oboko mogo nongo ineno cilo acila dong. Ento calo calo coron gini kono. Coron pe Coron pe kate dano dong lworo ni ngat eni coko kene. Coron pe kate ma doko pii rem ni ka. Pii opongo wa malo. Pii opongo. Ineno ni coron opongo aponga. Woto dong i lum mabor. Wange wa lum ka pe mak kweri. Ento lee kono ber bedo ka lee kono. Opwoc. En gin ma otamo ni omyero kong waniang eno. Well, wayo ni ma naka con onongo gini pe time. Onongo peke. Con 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 be con matek tutwal bene otime i poto. Onongo peke i poto. Onongo kany cam cek kany onongo calo gin mo ma wan oceko nyim bi kel poto icoro acora dero na pol. Ngo ma ngo ma dong wutemo timo wek wunen ni olo kwowu obed maber ka alokaloka ma tye ka timme-ni? Bene gin mo ma dano tye ka biko me timone pud pe. Wang obedo tye ento pud pe yaka itimo pien wek ingi kwo i kwo mayot. Ka onongo i tammi Kit ma wun wuneno kwede, ngo ma wun wumito timo wek olo nongo kwowu obed ma nongo kite con tye kwede-ni? Ki dong wutamo ni ngo ma kiromo timo piwu? Gin ma kiromo timo mere waco ni teke dong wange waco. Ka pe gineno. Pien me acel ka nongo kit aneno kwede mogo ma wek gwok kel aluka gwok ma otongo yen madwong nyo calo kaka mubedo i dog kulu ma wek pii omol ocito-ni ka kenyo dano otongo guro ka molo pii wek ocito i dye kulu peke pii tye ka jwer ducu ocito ma nongo ka enoni myero dok dano kinong dok diro mo me juko wang kulu. Ka romo cwalo gwok pii-o ci dok nongo alwoka bedo pe ci kwar ka dong bene pe ci dong wan pe wangeyo gin ma romo timo pire. Pwoyo kong doki wuo bot nyo wumiyo ngec bot lutela. Ngec kimiyo Ento pe angeyo ka gio i area ni pien an onongo acito i boda ci kiwaco kibedo mako cal ki tung kuca pien mego acel tye piny ki kany dako ni kibedo ka mako cal ci pe angeyo adwogine ba gin ber. Kit ma dong kiwaco ni cam oballe-u, ngo ma kiromo timo oyotoyot wek ogeng kec? Pe angeyo neno kaka me ber kite gin romo kwede pien ka ki tung botwa. Wan pud romo waco ni timiwa gin nyo ento nongo bene pe tye. Nongo bene dang yecu ya wek inong pii acama. Dong iye camo? Iye camo awala pi lawic? Pe atye camo awala. Ento nongo bene iye ni wek akwo ka dong diki ma kikonya ci dong olo to wot kony wot inonge yoyot. Ayelo pe. Man ka wot ata romo ci apoto do. Ta wa dyang kal kuca. Ka lub kong nam ego. Eni dok iyubo kite do. Eni ni aye time kuman-ni. En keno pii te wot ke en gin Oh, nye. Dunge ni bedo content aber bot jang. Kan, man dong smartness pe kany ya. Bedo smartness do pe do. Pii mi di ot-ti. Pii mi di ot aye nongo kineno kikunyo gin ci dong mol odok i tenge. Kom pii mi di ot-ti kong aye ineno nongo gin. Man eni ma ikwenyo kom pii ma nongo ta mol ki i ot. Kwe ba? Ineno calo kakany eni ma ineno otwiny matitidi-ni. En ma pii pe tye iye kakany eni-ni. Pii kato ki i te ot. Eh, pii kato ki i te ot kun atir. Kato me ki i te ot dong ci dong en. Nongo tye i dye ot ci ineno barone ni dok en ka ma kituco iye nongo pii tye ka kati ki iye. Jalin, amoti ba. Man cal kakany eni iye okato ki iye. Jal, atwom diya. Ma dong gin ma wan romo timo maber wek pii dong omol en bedo ka dong pii omol mogo bedo nen romo bedo kit ma ot romo bwot kwede eno. Mukene dong cwalo dong i irrigation kanyo. Ah, mogo dong keto i kin poto kite eni. Jal jami tye dead. Awon, ineno anyim kenyo ba. Dong, acel. Yeah. Be watye en ka ma ineno peko me aluka tye iye i climate change ladit tic enini alegi pe tye ni jo ma tye ka nenowa. Atamo ber myero apwo dano weng. Nyinga kilwongo ni Ayela Francis, abedo dano me Rina Parish, Rakongo West ka ma aluka tye ka balo. Atye lawer dok ayelle ki tekka me yubo wer ki i cim, ci ayubo wer acel pi aluka wek gamente onen ka giromo keto tamgi iye nyo ka giromo winyo ci kiwiny ci kimi kony mo bot lutedero ma pii tye ka balo. Apwoyo. Ladit eni-ni ogoyo wer kun producing en kikome ki i cim. Beat iyubo kikomi? Bit agamo ki wi yamo. Bit igamo i wi yamo. So Ento dong bwone aye dong recording. Eh, bwone aye recording ki dong aketo ni yubo dong tye ma. Mano luwer lwongo ni voicing. Yeah, yeah. Eh, now, icoyo kong lyrics eo? Eh, an acoyo naka gine, naka cako tic. So, itye ki microphone mo? Mic peke, but atiyo Itiyo en ki microphone me Atye cimo. ki mic me cim, tye ki jami aryo. Acel me yubo wer, acel me Kong twa wuwiny wer i eni ni kong. Wero en about peko ma tye kany. Yeah! Man latin paco, Yelman, wod Orina, producer Yelman. Yeme producing. Oh, eh, oh, aluko diwa, watye ka matek. Onyo kwowa gamente okonywa. Laluka odiyowa wan watye ka matek onyo kwowa gamente okony kwowa. Nino mo pe timo kene, myero bongo mo. Walingo ni okonywa. Cwercwiny tye tic tye ka mako dano ya. Konywa akonya otwal kon wa anyim. Mego AP walingo ni twal kon wa anyim. Mego Beatrice Akore twal kon wa anyim. Mego Beatrice walingo ni. Well, owinyo dwon mego Beatrice Akori, minister. Ilwongo nying Akori kene iye kany? Eh, alwongo en but atiyo ki lutela ma won kom aryo ki LC1 me area kany ki dong LC2. Pingo iyero Akori MPs mukene ma co ni kong? Onongo myero alwong ento dong wic mere obedo ka wilo but peko mo Nen calo pien ineno en tye ka konyo dano twal. Eh, gin omiyo weko. Ineno dok cinge lac do. Weri en eno full version ne bedo tye YouTube channel wek bene onong watye ka temo exposing gini wek lutela onge dano gunge wek inen yo me konyo jo mukene. Pwoyo ko. Man luwero ni kong ni gine kany dok tek. Man nongo lebe ni ceng tye ojure dong. Eh? Mak kot mo awinyo tyen loyo wa. Awinyo galo cam cam mo pende. Kene ate mako ne. Omiyo tye cam ki mato kongo. Ka pe okelo, myero neno kot pud nyo muni. Iwol me ngo? Iwol me gitimo ngo? Brian do. Brian. Mare, mare come. Cem ne pi yot. Yot yot pe lare. Cho do cho. No do do. No đừng. Apuonjo ti kono chon tek kite. Pe lare na konyo pe. Io io buong rio chiama pakka. Lare mo. Man ka nongo ka pe. Abot do ina ne kitanda piny. Kuchi bur ku jo. Abot do ina Ida be luok na mata. Dano me puk ko. No chiero piny jo da. Lok. Eh. Ti kono chon tek le pon. Brian. Le pon. Amero to tien no mi agio. Tien ni ko. Tien na ni. Tien na ma jar mare ko. Eno mar ko no. Yan. Lutu tikete pit kai mo no kuno. Eno mega do ranye no, eno liw na pon. Kany do yedo ah do raj do na. Ero mot rom konyo gini. Koc pe ma rom konyo ka ineno omoko kubbe o. No ber. Mane ya mar no. Ani ya.